begrüß dich zurück zu SmackDown vs. Raw 2010. Wir sind mit Edge unterwegs und werden jetzt... Warte e bissel, Optionen. Ach so, das war das. Das brauchen wir nicht. Raum verlassen. Wir gehen mal weiter. I've got the GM in my pocket, but I still need to look good tonight. I should give a finisher to each of my opponents. Ich sollte heute jeden Gegner mit einem Finisher erledigen. Okay, probieren wir's. Mehr wie schiefgehen kann's ja nicht, ne? Nicht wahr? Kurzen Augenblick, das kommt mir etwas leise vor. Here we go. With what should be a very Steh auf, Edge. four-way match. And our beautiful new general manager, Maria, says she's gonna be watching this one with fresh eyes. There's a joke in there, Taz. So. I'm gonna let it go. I was talking with Mr. Money in the Bank before the show, and Henry said no matter who our new general manager was, Ich bin ein bisschen verwirrt gerade, Entschuldigung. He feels as long as he's got that contract, he's in the title picture. And that's the value of that briefcase. But an impressive outing is a must for the rest of these combatants. Oh! So. What a spear! That'll put the lights out permanently. Look out! Der nächste Spear. Da speart's heit richtig. Japs. But stunned the WWE Universe when he nominated Maria as general manager. Edge is up to something, and I got a Nö, das ging nicht gut. Things are going to plan. Look out! Oh! Hoppala. Hoppala. Ja. And it goes running. Was hast du vorgehabt, Edge? Danke für deine wirklich kompetente Mithilfe. And that was a huge shot. So, einen Schlag auf den Hinterkopf, erhöht das Denkvermögen. Offen und ehrlich gesagt, ich habe ja WWE 12, 13 auch zu Hause für die Xbox 360, aber ehrlich gesagt, da komme ich nicht ganz zurecht. Das verstehe ich nicht. That one definitely hit hard. Oh! That elbow just. He hasn't even given his opponent So, Entschuldigung. a chance to breathe. Uh-oh. His opponent's got him now. Nein, ich will keinen Pin, ich will finishen. He's left the ring. This could be interesting. He's on wobbly legs. Oh, So. There's a good shot. Ah! Na, steh auf, Edge. And he plants him down with authority. Whoa, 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 whoa. Toll. Tolle Backe. He's making a cover. And only a count of one. Another stiff kick. So. He plants him down with authority. Whew. He doesn't know where he is. Oh, man. Sag einmal, was hab ich heut vor? He traps his opponent in a The submission's locked in. This could do it. Drops another one. So. Ja, ich warte eigentlich auf einen Finisher. Oh, my. Vorhin, wo ich die Chance gehabt hätt, weißt, hab ich's nicht gemacht. Oh, Kozlov takes a forceful shot. So. That'll hurt your knuckles. He almost took his head off with that lariat. Na, komm. Whoa, whoa. Ach so, sorry, falsche Taste. So. The big Russian gets dropped. Au. Oh, that's real bad for him. Ich wart auf einen Finisher-Moment. Right to the head. Aber irgendwie kommt der nicht. Alter, ich muss hier mal raus aus dem Seil. Ah. Oh, what a hit. Na super, jetzt hammer's beinand. Na, schöner Move. Countered by Kennedy. Whoa, look at this. Das war Nummer 1. Au! That's a serious shot there. Oh, man, he's feeling the pain shooting right through that torso. Zack, brack. Ich will einen Finisher anbringen. Aber das Spiel lässt mich nicht. A heap of impact delivered with that elbow drop. Also der Schiedsrichter ist ja auch von allen guten Geistern verlassen. Look out! What a landing! Das war Nummer 2. Spear by Edge. Jetzt müssen wir eigentlich nur mehr da am Weißhöschen einen anbringen. Oh, jeez. Oh. You don't want to let your opponent know how badly you're injured, but it's instinctive. It's human nature. You want to reach out to that injured body part. Bei ihm brauche ich einen Finisher. Nö, geht nicht. Oh, man. How did he even take that? That size 14 connects. Oh, he's really targeting that arm. Absolutely focused. This could be three right here. Nein, abbrechen, abbrechen. Out of the ring. What's gonna happen now? Ja, schau dir den an. Du alte Dorfsuppe. This could be big. Again. Look at the strength. That chop left a mark. So da. Good grief. Hier will ich einen Finisher anbringen. An der Weißhose. Another one. Oh, that elbow's gotta hurt. Na komm, Edge. And he gets out of there. Ansonsten hast du auch immer eine große Schnauze. That might have been his smartest move in the match. Nein. Nein. This could be it. Rolling out of the ring. And at this point of the match, Sehr gut. it might be time to reevaluate your strategy. Down he goes. Not just one kick there, but a combination of blows. And Sehr gut. there's another one. Ah. Here's the pin. This could be it. Ah, schöner Drop, schöner Irgendwas-Kick, aber leider führt er nicht zum Erfolg. This might do it. One, two, three. Scheiße. Picks up another victory. Wollen wir einen Rückkampf? Weißt was? Wir probieren's nochmal. Here we go with what should be a very eclectic four-way match. And our beautiful new general manager, Maria, says she's gonna be watching this one with fresh eyes. There's a joke in there, Taz, but I'm gonna let it go. This is human chess, man, and he thought one move ahead. Oh, man. Hier bin ich. Oh, my. Ja, wie gesagt, die 12er, 13er WWE-Spiele, da kapier ich das System nicht dahinter. Da bist du einfach nur, wie sagt man so schön, ja, drei Aktionen kriegst durch und dann verprügelt dich die KI bis zum Sankt-Nimmerleins-Tag. Das versteh ich nicht. Darüber. Ein bissel kann man hier eingreifen. Und dann gehen wir mal wieder aufs Knie. So fröhlich war er nie, drum ging er auf sein Knie. So. Wieso lauft er davon? So schiach is er jetzt schon nicht. Hey. Danke, du Anus. He doesn't know where he is. Au, immer von hinten, weißt? Immer diese Analysen. He hooks the leg and applies the Boston Crab. Oh, jetzt steh auf, Edge, bitte. Unloading with that kick. Ansonsten hat er auch immer die große Schnauze, was? And he plants him down with authority. Oh. Edge is going high risk. He's in the driver's seat and he knows it. Spear. Spear. Sehr gut. Edge. Weißt was, wir scheißen auf die drei. Look out. Auf die drei Finisher. Ich will gewinnen. Scheiße. Na komm, Edge. Ja, ansonsten hast du auch immer die große Schnauze, ha? And he hits the neck breaker. And down he goes. I was talking with Mr. Money in the Bank before the show, and Kennedy said no matter who our new general manager was, it didn't change a thing for him. He feels as long as he's got that contract, he's in the title picture. Ach so, falsche Richtung. And that's the value of that briefcase. Hier wollte ich her. But an impressive outing is a must for the rest of these combatants. Irish whip. The Rated R Superstar defeated The Game last week, but stunned the WWE Universe when he nominated Maria as general manager. Edge is up to something, and I got a scary hunch. Au. Ich glaub, das Match bereue ich grad. Oh, man, how did he even take that? There's another one. Na komm, steh auf, Edge. There's a good shot. Oh, and a nice elbow. So. I have a feeling the pad's coming off. So. Clean slate or not, Edge has impressed the heck out of me so far. Ich würd sagen, der Sieg ist uns wichtiger, gell? But it's been an exciting contest. Na, schauen wir mal. Vielleicht kriegen wir noch eine. Vielleicht kriegen wir's ja noch zusammen, alle drei zu pinnen mit dem Finisher. Beziehungsweise einen Finisher anzubringen. No. Au. Sag einmal. Chaos durch und durch hier. And remember, we have an exposed turnbuckle. There's a good chance it'll become a factor sooner or later. He's got the sleeper hold locked in. Can his opponent ride it out? Au! Ja, sicher. Zuerst ins Gesicht und dann aufs Knie, oder was? Oh, man. Kozlov takes a hard shot. Macht richtig Laune, wirklich. Uah. Boah. Whoa, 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 whoa. Whoa, that one landed. Danke, Spiel. Danke, Spiel. Ich liebe dich dafür. So. Boing. Oh, what an elbow drop. Look out. Aha. What a landing. Sehr gut. And he turns the tide. Again with the elbow. Sehr gut. And that was a huge shot. Danke fürs Danebenspringen, du Trottel. Haha. And a cradle. And he kicks out. Na komm, ich will einen Finisher anbringen. Ich kenne nicht den richtigen. Gee, he reversed that one. Oh, that one floored him. Nö. You can see the pain shoot through this superstar's body off that slam. So. Look out! Oh! He almost took his head off with that lariat. Down he goes. So. Au. Another shot with the boot. And he's dazed. Ja, super, Edge, du bist also a Pfeifen. I love it. Talk about rubbing your opponent's face in it. Oh, my. Jetzt reicht's mir aber. Wir werden schauen, dass wir das Match gewinnen. Das ist mir zu blöd mit den drei Finishern. Oh, jeez. Again with the knee. Oh, look out, look out. Spear. Spear. Einer. Look out. Oh. That's gonna leave a mark. Oh, God. Nein. Nein. What a spear. That'll put the lights out permanently. Down goes Mr. Kennedy, and he landed hard. So. Beautiful suplex. Boah. Wenn ich jetzt mit allen gerechnet hab, nur nicht mit dem. Oh. Oh, and that one got him. Again. Zack. Oh, God, that's gotta hurt. Na komm, irgendwo muss er der Finisher anspringen. Uh-oh, here it comes. And he's out. Ich glaube, jetzt habe ich einmal ihn erwischt. Spear by Edge. Ich lauf da daneben, dass es sowas gibt. Oh! There's a good shot. He almost took his head off with that lariat. Ich glaub, die Theresa Koslowski müssen wir noch erwischen, oder? And he's shaking. You don't want to let your opponent know how badly you're injured, but it's instinctive. It's human nature. You want to reach out to that injured body part. Ah, Scheiß. Ja, sicher, jetzt gehen's beide auf mich. Tremendous reversal. Danke. Rolling out of harm's way. Good heads-up thinking there. Ein Schlag auf die Eier. Look out, spear. So. And he goes down hard. Einmal. Oh, and again. Wer blutet? Wie unvermutet er blutet. Blut tut gut, wenn jucken tut. Na komm, Edge. It's not pretty, but it's effective. Ich will noch bei ihm einen Finisher anbringen und dann müssen wir schauen, dass wir irgendwann mal einen Pin machen. Na, komm her. Submission hold applied, and the rest in position. Whoa, that one landed. Oh, jeez. Serious impact on that spear. Na komm, jetzt. Nein! Du Drecksau. Schau. Oh, my. Another big elbow. Oh. Nein, steh auf, steh auf, Edge. Bitte, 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 bitte. And you see the results. Oh, reverse. Look out. Oh, another one. Uh-oh. His opponent's got him now. So. Na komm, komm. Ei. Oh, good grief. What impact. And that Ihn brauch ich noch. Jetzt da. Ich glaub, ich hab jetzt alle drei. And there he goes. Oh, and there's another one. Scheiße. What a brutal match. He could have the pin right here. One, two. He breaks up the pin. Shit. And the match continues. Ow! And that one definitely hit hard. Whoa, whoa. Look out! Oh! Whoa, look out! A spear by Edge. He's making a cover. That's nowhere near a three count. And there's the elbow. Here's the pin. This could be it. Two, and only a count of one. Sehr gut. Kennedy felt that. This could be three right here. One. Nice. A smart heads up right there. Da hat die Animation jetzt nicht gewusst, wo sie hin will mit Edge, gell? So. And there's the spear by Edge. And that one staggered him. The elbow connects again. Komm. He's got an opportunity. Eins, zwei. Yes! Three. And Edge has won. Das gehört uns. Edge has won it. Geil. Confidence and arrogance just spews from Edge. But nevertheless, this was a huge victory. The guy's a winner, plain and simple. No matter what the situation, he finds a way to survive. Ja, ja. Der Edge, unser Schönling, gell? Ja, genau. Köpfchen muss man haben. Was? Im Köpfchen muss man's haben, nicht zwischen den Beinen. Okay, ist auch Wurst. Wurst, wir haben gewonnen, der Rest ist Geschichte. Greetings, one and all. It's a cool winter's night here in the Lone Star State, but SmackDown's going to heat things up in a hurry. Speaking of hot, we found out Maria was our new general manager. After checking out the town last week, I wonder what's she gonna do tonight? Good question, partner. I have no idea what to expect. So, did I do enough to earn your recognition and attention last night? I'm prepared to do a lot more for you. Maria? Oh no. Don't move. What? Why? What is it? Is it a bug or something? It's not a bug. It's this 6'5" mutant growth sprouting from your neck. That thing is nasty. I'm glad you're here, Mr. Kennedy. I was about to make some matches for tonight. Edge, you can choose an opponent from last week's Fatal Four-Way match. Mr. Kennedy, you'll take on the one Edge doesn't pick. Fine with me. I'm here to compete, and I'll take on anybody. Na, das kann ja eiter heiter werden, gell? Gut, wir werden hier mal speichern. Genau, speichern, speichern. Recht witzig zum Spielen das Ganze. Ja, ich habe noch einiges von 2009, 2010 und 2011. Genau. Wir sehen uns in der nächsten Aufnahme wieder und dann werden wir mal schauen, gegen wen wir antreten werden. Bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest wieder mal eine kleine Runde Spaß. Auch wenn etwas schief gegangen ist. Baba derweil.